Así suena la canción de los del espacio. Las expectativas se encuentran bastante altas en cuanto al lanzamiento que realizará el grupo de los del espacio, ya que es la primera canción en la que colabora todo el grupo, o al menos de parte de los artistas. Hace unos días atrás FMK a través de redes sociales compartió un video donde de fondo se escuchaba la canción, y si bien se espera que sea una canción bastante extensa por los 6 cantantes que la conforman, en este adelanto de unos pocos segundos se puede ver que su género es el dembow, aunque por supuesto esto podría variar en la canción, y en cuanto a la letra todo aparenta que está tematizada a la fiesta y también al amor, por lo que con este pequeño adelanto podemos esperar una canción bastante alegre y pegadiza.